Pueblo di Kòrsou, direktamente for di Hulanda mi ta manda boso e mensahe aki pa personalmente informá boso tokante di e resultado di e reunion di Konseho di Minister di Reino ku a tuma lugá awe 30 di òktober. Manera mi a komuniká último bia, mi a bin Hulanda pa mi mes ta presente den e reunion aki ku pa Kòrsou ta di sumo importansia. I loke mi por bisa boso ta ku mi ta sumamente satisfecho ku e resultado. Durante di e reunion di Konseho di Minister di Reino a akordá ku Kòrsou a kumpli ku tur eksigensha di e di dos transh. Tambe a kombersá ekstensivamente riba e di tres transh pa sosten finansiero. Aparte di e reformanan palabrá, Hulanda ta ofresé sosten finansiero nobo i ademas di esei inbertí den Kòrsou su desaroyo riba vários tereno. A base di tur esaki, Sekretario di Estado Knops i mi persona a risibí di Konseho di Minister di Reino e mandato pa sigui tra den wikènt birindero pa asina e konkretisá sierto punto. Ku e ekspektativa pa djaluna awor, ku Dios su poder, ofisialisá tur kos na Kòrsou. Mi ta inmensamente orguyoso di nos pueblo ku a sa di mantené fe i tene kabes friu manera mi a pidi. I ku a duna espasio nesesario pa e negosiashonnan kana nan kaminda. Un danki di kurason. Danki tambe na tur eksperto i ámtenarnan ku a kontribuí dia den dia afó pa por a yega kaminda nos ta awe. Loke falta ainda ta awor pa mi kompletá e lastu parti kardinal di e proseso. For di awor mi ta invitá boso na un rueda di prensa djaluna binidero, den kua lo mi duna boso sobrá notisia i detayenan riba e palabrashonnan hasí ku Hulanda. Mi ta deseá boso un felis wikènt.